Hi everyone, welcome back to the channel where you get a little of everything Jamaican. Now this morning, Marzell and I, we are here visiting Lorraine again, and we are here with a special gift for her that you can see behind me, and we'll tell you about that in a little while. But please remember to like, share, and to subscribe to the channel, so once we post a new video, you will be updated. All right, so let's go see Lorraine. Hi, Lorraine. Good morning. Good morning, Miss Kemp and Mr. Kemp. Yes, how you doing? I'm fine, thank you. And how are you guys? We are awesome, giving God thanks. Can't complain at all. No, we can't complain, no matter what. Yes. Yes. Yes, man. So we surprise you this morning. Yes. 'Cause here we are, you know. Big surprise. A big surprise. Dem seh little is much when God is in it. Yes, it's true. Yeah, man. So how the baby? Well, fi tell yuh di truth, things gwaan come, things gwaan come. She alright. Elsa feel getting stronger and stronger every day. Yes, so I see. Yes, and Elsa nuh love lie down again, yuh know. Oh. 'Cause when yuh put her fi lie down, she's getting up back. Yes. She seh, "Listen to mi, di only time mi lie down a when mi a sleep. Don't put mi fi lie down." Yes, man. Because I'm turning into a big girl. Yes, man. And I just want to ask di people dem that own di hardware dem inna Jamaica fi help we out get some material fi build a two bedroom house, kitchen and bathroom and hall and dining hall if dem wish to. Yes, mi a ask, I'm asking in Jesus' name. Mi need it fi true. Yes. Because mi don't want to continue live here at di people dem place and it a deteriorating. Yuh understand? We don't want one day when we look it fall down on us. So mi a ask dem, di 15 parish inna Jamaica, 'cause dem seh a 15 parish we a get now though. 15 parish inna Jamaica, all a di hardware dem, mi a ask dem fi sponsor we material fi build up up a mi grandfather place, because mi auntie, mi two auntie and mi uncle seh before mi grandfather dead, mi grandfather tell dem seh if mi come back and want to build, mi must build up on di hill. Okay. So dem tell mi dat, a nuh mi seh so, yuh know, dem tell mi so. Mi did pay tax fi di land already. Di last year mi pay tax. And I go to Geoland and ask dem fi title. Geoland seh I must mek sure seh mi get di time when mi grandfather pass and di time when him buy di land. Mi never know seh mi haffi go through so much detail. And all a dat fi get di title. So mi really need di help. Mi need di help, man. Because mi seh mi nuh get di future weh mi did want, mi nuh get it. Because mi auntie, mi cousin weh mi did live wid never mek mi get it. Yes. So mi a ask fi help, please and thanks. Mi a ask fi help in di name of Jesus. Okay. All right. Yes. So you've said your piece, Lorraine. Yes. All right. Okay. Yes. All right. So, Lorraine, the last time we came and, you know, did the update and delivered the items for Elsa and, you know, some groceries. Yes. You did mention that, you know, it would be nice if you could get a fan because of the heat and so on, and the baby would need, you know, a fan. Yes. Someone would have heard your plea, and so they would have contacted us and asked us to purchase a fan for you. So here we are this morning, and we are delivering to you a fan. Right. The good Lord bless them. I have to say a special thanks to the donors, J and C from Canada. J and C, thank you so much. May God continue to bless you. May your store basket never be empty. And I am sure that Lorraine is more than grateful for the fan. More than grateful because di heat turn up. Yeah. Up, up, up. Ah, Jesus. All right. So this is it. Marzell gonna pull it up and assemble it. Gonna open it and assemble it for you. And then you know, you can get it rolling. Yes, man, 'cause Elsa need it because di heat mek her hand, even her hand full a heat rash, and her foot bottom full a heat rash, her belly full a heat rash. Yeah. And then mi see some a come up inna her back. Mi see some a come up pon her bottom. Ah, Jesus. Oh, so it's really hot in there. Yes, man, it hot. Di sun hot, man, a daytime. Okay. Di sun hot fi true, man. Okay, okay. So, you know, we are happy that J and C, they were able to, you know. Mi nuh know some people a chop down tree round dem house, but a di worst thing dem can ever do. Yeah. Don't chop down di tree dem, plant dem, because a dem a keep di house cool. If a never dem, we dead. Yeah, you needed a couple more. We need more tree. Lord Jesus, di tree a di life, man. Dem give we life and shady and coolness. Don't cut down di tree, please, mi ask unu. A wrong thing unu a do. Mi see people a cut down tree from over fowl coop, but when yuh check it out, di fowl dem dead off. Don't do that. Yeah. Don't cut down di tree dem from round di fowl coop. Di coolness coldness keep di chicken dem alive, and di heat boil dem up and kill dem. Yeah. Because mi cousin-in-law raise chicken down her yard, and mi a tell yuh, she seh all a dem dead off. Oh my God. As of lately? Yes, di heat kill dem off. Yeah. Because some bamboo tree did over di fowl coop and dem cut out di bamboo tree dem. Yeah. A first she raise chicken and she lose so much. Yes. So that's good advice, guys. Yes. Don't cut down the trees. Yuh hear what Lorraine seh. Don't cut down di tree dem. It's very good to keep the place cool. Yes. All right. Plant dem, she seh. Plant di tree dem, man. Get mango tree, any type of tree, and plant dem. Yes. Because we need di tree because di sun is getting dreadful now. Yes. Yes. It's not like one time. Yes. It's a good thing you have said, because we would have met someone recently who said that he lost about 25 chickens. Then nuh, di heat kill dem, and if yuh build di fowl coop, use cardboard and push up inna di zinc over di board dem fi keep up di heat, because di heat come through di zinc and come down inna di fowl coop and devour di chicken dem. Because even in dis house, it nuh have no Solitex. Yeah. So di heat come down pon we. So mi cyaan sleep a daytime because di heat come down. Yuh understand? So put di cardboard dem through di board dem and keep off di heat off a di chicken dem and build up plant tree round di fowl coop so di fowl coop keep cool. Yes, yes. All right, Lorraine. Good, good advice. Yes. All right, so Marzell, you a go deal with this part for her now so she can get the fan up and running. So yuh see, keep off di heat. Nah, mess up yuh place, man. Yeah, man. So guys, we have to take the fan outside to do the assembly because, yeah, the sun is really hot. So we just find a little cool shade right here. Elsa is sleeping now. Yes. Weh yuh a trouble her ear for? Nuh trouble her ear, Daniela. It a go draw up and her head scarf soft same way, nuh hard up yet. And mi dad do it weh day and mi see some sore sore come up inna her ear, no. Nuh trouble it. Yeah, di ear bump. No, a di ear bump. Di ear scarf nuh tough yet. Fi mek comb her ear plait up yet. So she feel When she reach 6 month, her ear can comb. Mommy, go in here so fi mi book and take and give mi brand new, take out book cover and fan. No man, she a get breeze out, a seh breeze a blow already out here. Okay. So hot now, mi need finish. A weh yuh put yuh book? Di bag, see it deh. And yuh a go see one book. I mean, mi have book cover, yuh know, 'cause mi forgot that mi use mi phone sometimes. Oh, wow. No, seh back way tighten. Mi need one different extension wire. Mek it. All set. That was quick. Quick, quick. Yuh know mi never carry come? What? No screwdriver. Uh-oh. What yuh needed it for? For this part? Yeah, screw this. Lorraine, yuh have no screwdriver? Dat, mi look. Alright. Oh, one in the car. One in the car. Yuh want mi go get it? Daniel, weh yuh seh deh? Weh yuh seh deh? Yuh up yah so? Mi can't find him. Mi can't find him. Cannot find him. Alright, I think we have one. Marzell seh we go get it. Okay. But yuh have the screw. This one not. So this just clip on. Oh no. Alright, so it's all done. So all yuh have to do now, Lorraine, Yes. is to plug it in. Huh? Alright, hold that. Alright, that's you. Oh yeah. Yuh feel it? Feel it? Woy. Oh, then I feel like AC. Yes. Nice, man. Yeah, mi feel it right down here. Can't stop it. Yeah. Oh yeah. Better? So it have three speed, Lorraine. Yes, one, two, three. One, two, three. Turn it over weh Elsa deh. Come, mek mi cool down Elsa first. Oh. Alright. Yeah, sleeping or something. Oh, cool. Good. Alright. Alright, guys. So there you have it. So Thank you very much again to the donor. Thanks dem so much. Yes, man. God bless dem and may their store basket never empty. Yes. So thank you, J and the C. You know, always a pleasure. God bless you. And this is where the cameraman take back him camera. Oh my gosh. All right, so Lorraine. Yes. You know, once again, it's a pleasure. We are happy that we were able to bring you the fan today. You know, we should have brought it maybe about 2 days or so ago, or some more, but you know how it is. So thankfully, before the time. Yeah, we're able to come this morning. Yes. So, guys, this is where we end the video for today. You don't have nothing more to say 'cause I know you. Yes, man. I bring Elsa to doctor the other day. Yes. And mi frighten when doctor him touch her navel and press it and a tell mi that she have hernia in her navel. I was so shocked, I couldn't believe it, and it rough, and he was calling Mandeville Hospital to find out if dem have no surgery hospital, something like a Surgery? Something like that, or mi nuh know weh dem call it name, but him seh when him find out none is not there, him tell mi that mi haffi go to Montego Bay. That a the hospital in Mobay, Saint James. It's Cornwall Regional? Cornwall Regional Hospital, and the money is not there. Her father, mi nuh know weh him a deal with. So, mi nuh want fi keep her and seh everything go alright. Because him seh anything can happen, because mi a seh she can grow it out and she can nuh grow it out. So mi woulda love fi get some financial help fi bring Elsa to the di clinic down there. Okay. And to get her check out and check up, because dem seh prevention is better than cure. So mi want fi go wid her and sort her out. So how does it affect her? Sometimes she just fussy fussy and a cry and a carry on and a gwaan, and di doctor seh it a di cause. So is it visible? It puffy in that area? Inna her navel, yes, it puffy. So sometimes mi tek mi finger and mi push inna her navel. Oh. And yes. Oh. But mi really want fi go because some people grow wid hernia and then when dem get big, dem haffi do surgery, and mi nuh want dat happen to her. Yes, so mi woulda like some financial help fi carry her go to Montego Bay. Dem seh mi call down there, yuh know, and dem tell mi fi come early, early, so mi haffi leave out at least from 4 o'clock, 4:30, so, so mi can reach down there early as possible. Yes. Yeah, that's about maybe 2 hours away or so. Yes, because it far from we. Yeah. Yes, it far. So. Okay. I'm needing some help. All right, Lorraine. As you know, mi not working and mi can't work, yuh know, 'cause mi haffi work wid Elsa. Yuh haffi work wid Elsa. Elsa employ mi, so mi haffi work wid Elsa. So yeah, I'm asking you guys to please. Okay. Yes, some help. All right. Yes, ma'am. Okay. All right, guys, with that said, thanks so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. All right.